L'an aprovada custu manzanu in Cussizu sa motzione chi pertocat su casu decadèntzia de sa presidente Todde chi pedit unu ricursu a sa Consulta pro cuntierra de atributzione intre entes. Su casu decadèntzia de sa presidente abarrat galu unu tema de importu in Cussizu regionale. Sos capugrupu de magioràntzia an propostu sa motzione chin s'obietivu de presentare unu ricursu a sa Corte Costitutzionale. Sas discussiones in mèritu sun cumintzadas in jannàriu e galu sun a acabare, chin sa magioràntzia chi andat a dae innantis cumpata apogiande sa presidente, chi est interessada in unu casu mai capitadu fintzas pro sos giuristas. Est de su tres de jannàriu sa comunicatzione de sa notìfica de s'ordinàntzia de ingiuntzione de su Cullègiu de Garantzia Eletorale in sa Corte de Apellu de Casteddu, ube si pedit sa decadèntzia de sa presidente Todde pro irregularidades in sa rendicontatzione de sas ispesas in s'ìnteri de sa campagna eletorale. In Sardigna de sete prus de una pessone in su duamiza e bintitres at dèpiu rinuntziare a bìsitas mèdicas o a esames diagnòsticos. Su datu prus artu a livellu natzionale, segundu sa Fundatzione Gimbe, est de su trèichi vìrgola sete pro chentu belle a su dòpiu rispetu a sa mèdia italiana, chi est de su sete vìrgola ses pro chentu, bocande a pizu una dificultade manna de atzèdere a sa sanidade sarda. Sa prima neche, segundu sa Fundatzione Gimbe, est s'impossibilidade econòmica de fàghere bìsitas in privadu, agravada dae sas listas de isetu chilomètricas in su sistema pùblicu. S'ispesa sanitària de sas famìllias sardas, in prus, est de sas prus bassas in Itàlia. In meda non si podent permìtere bìsitas ispecialìsticas o curas privadas, mentras In regiones prus ricas che a sa Lombardia s'ispesa pro capite che colat sos milli euro. Pro sa Fundatzione Gimbe sunu sinzales de unu sistema sanitàriu natzionale semper prus in crisi. Si non s'afortiat sa sanidade pùblica su sistema non s'at a poder prus poderare chin famìllias custrintas a isseperare de si de pacare de butzaca o de rinuntziare a si curare. In Sardigna sa situatzione est prus crìtica puru, rèdditos semper prus bassos, servìtzios metzanos, dificultade a si curare sun dande bida a un'emergèntzia sanitària chi, si non si faghen interventos istruturales, diat poder pejorare galu de prus, creschende sas diferèntzias e sas fragilidades sociales. A pustis de duas chidas dae s'apertura de su primu tretu de Ruga Roma torrada a nou, s'architeto Stefano Boeri, babbu de su progetu, intervenit in su mudamentu de unu de sos caminos prus importantes de Casteddu. Pro lu fàghere at isseperadu sos canales social de s'istùdiu suo, cumpartinde unu vìdeo chi mustrat comente fit prima Ruga Roma e comente at a èssere a pustis de sos traballos, a su mancu fintzas a Ruga dei Mille, chin d'una nota de imprenta ispricat s'essèntzia de su progetu, promovende·lu sena duda, ma chentza intrare in mèritu a sas polèmicas pesadas in tzitade. Pompiande a sas primas chidas, sas nobidades paret chi sian agradinde a sos casteddajos, gràssias a su tempus bonu in medas passizan de manzanu in unu tretu chi pro duos annos fit tancadu pro sos cantieris. E sos commerciantes puru, a pustis de sas dificultades in s'interi de sos traballos, Pompian chin isperas mannas a sa zente chi est torrande a trabicare e su matessi nana sos meres de sas atividades in su sicundu tretu galu interessadu de sos cantieris. Abarrat però una chistione aperta, sas dudas pesadas fintzas dae su sìndicu de Casteddu Massimo Zedda chi pertocan sas duas corsias pro su tràficu privadu e su passàgiu de postalinos e metro. Che sun colados prus de duos meses dae sa morte de Luigi Gulisano e Marisa Dessì, acatados in domo issoro in ruga Ghibli, e s'inchiesta est sichinde intre indìtzios e acertamentos pro iscopèrrere comente sun andadas a beru sas cosas. Pro como s'ùnicu indagadu est su fizu minore, Claudio Gulisano, Como est in su càrcere de Uta, l'an arrestadu su trinta de Nadale chin s'acusa de dùplice omicìdiu agravadu. S'òmine sichit a si decrarare innossente, ma sos investigadores pessan chi bi potat èssere unu movente econòmicu. A sos duos antzianos, difatis, fit dae unos cantos meses chi su fizu lis pediat dinare. In trìbulas de s'annu passadu, in pessamentu, fin andados a caserma pro faeddare chin sos carabineris, fintzas si non resurtan denùntzias formales. males. Segundu sa Procura, sunu sos problemas econòmicos chi poden aer cumbintu a Claudio Gulisano a pessare de los uchìdere. A apogiare custa tesi bi sun unos cantos bonìficos de prus de bintimiza euro fatos in favore suo dae su contu de su babbu pròpriu su manzanu de su chimbe de Nadale cando pro sos inquirentes maridu e muzere fin zai mortos. Claudio Gulisano difatis, a pustis de sa tancada de su market suo, fit prenu de dèpidos. Pro sa Procura s'omicìdiu de sos genitores diat poder èssere istada sa manera prus metzana pro isòrbere sos problemas finantziàrios chi aiat e pro giustificare custos bonìficos pro sos inquirentes b'at unu messàgiu imbiadu dae su telèfono de su babbu pustis mortu. Pro crarire unas cantas dudas, sos carabineris de su RIS de Casteddu an imbiadu sos telèfonos, sos computer e sos software secuestrados in domo de sos duos mortos e in sa 'e su fizu a sos laboratòrios de su Racis de Roma, ue sos espertos de su repartu Tecnologias Informàticas sun chirchende de che bocare sos amparos de sos ordinzos pro analizare chat e chircas in lìnia, fintzas tentativos de comporare e chircas in lìnia subra su nitrito de sòdio e àteros datos chi diant pòdere dare elementos fundamentales pro s'inchiesta. S'interventu de sos ispecialistas de su Racis de Roma diat pòdere illonghiare s'inchiesta, addasiende sas indàgines, ma diat peri crarire unos cantos puntos galu iscuros che a s'oràriu pretzisu de sa morte de sos duos antzianos. Pro sas amministrativas de beranu, in Nùgoro, in s'andalibeni de nùmenes fatos pro su candidadu a sìndicu, in su campu largu su Movimentu Cinque Stelle càndidat su parlamentare Emiliano Fenu, su primu nùmene pro su centru-sinistra murmutadu in Nadale dae sos espertos, suspesu a pustis de su casu Decadèntzia, Pro fagher deretu a pustis su 'e Rosa Canu, rapresentante in su territòriu de Uniti per Todde e consulente de sa Regione chi però dae pagu at rinuntziadu. Unu trepoju chi fit andende a dae innantis de unas cantas chidas chin unu pore de nùmenes de possìbiles candidados pro su centru-sinistra calicunu arriscadu puru. Como però su tempus est colande, intro 'e maju si depet botare e su Movimentu Cinque Stelle in s'ìnteri de un'addòbiu de grupu fatu su batòrdighi de frevàrgiu in Nùgoro presente sa presidente Todde at àpiu sa disponibilidade de Emiliano Fenu a si candidare pro su Movimentu in primis a cussizeri e, si diat servire, a sìndicu. A lu cunfirmare pròpriu Emiliano Fenu oje in pinna in Parlamentu chi Telesardegna at intesu in su telèfono. Ma Fenu matessi sutalìneat chi est una candidadura chi pro como non rapresentat totu su campu largu. Bastat chin sas nòminas de sos commissàrios a tempus determinadu. Su Parcu Natzionale de s'Asinara, a pustis de nov'annos, at bisonzu de unu presidente, una figura chi siat presente e atenta a sos bisonzos de s'ìsula. A lu nàrrere s'amministradore de sa tzitade metropolitana de Tàtari e su sìndicu de Portu Turre. S'ingàrrigu de Giancarlo Muntoni, nominadu dae su ministru de s'Ambiente Gilberto Pichetto Fratin in su duamiza e bintitres est iscadiu. Oje su Parcu de s'Asinara no at unu commissàriu. E pro denuntziare custa situatzione sas istitutziones locales e regionales ant convocadu una cunferèntzia pro s'imprenta. Sa mancàntzia de su dirigente difatis impedit una programmatzione adeguada chi diat pòdere fàghere dannu a s'istajone turìstica chi est arribende, in perìculu bi sunt batoschentos postos de traballu.